Ministru Obras Públikas Abel Pires da Silva relata progresu servisu estrada Pakote no tempu badak sei lansa estrada ba munisípiu ne'ebé rejista ona ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Ba jornalista sira kinta-feira loron 25 fulan Maiu tinan ne'e, Ministru Obras Públikas Abel Pires da Silva hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palácio do Governo Dili. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Estrada Pakote ne'ebé maka prontu ona atu lansa. Ida maka estrada Marapedia, Aileu ba Lequidoe, ne'e mós ita ministru. I depois, Marapedia ba Lakuno, no mós estrada ba munisípiu ida-ne'e, prontu ona atu lansa, i para konstrusaun sei suspensa, sei lansa. Mas estrada semana. Estrada semana. Estrada ida-ne'e sei tau husi empreza nasionál ka? Sin, tender hotu ona, balu nasionál maka, balu internasionál mana, rezultadu hotu ona, ita sei botar ona ministru sira, Câmara de Contas. Agora, governu halo tudu, klaru ke ita atu lansa para depois, Karik prevee ona data tanba Konsellu Ministru rasik sei termina iha dia 7 de junho. Karik 7 de outubro. Reuniaun mak iha dia 7 de junho, mas servisu to'o governu mai. Ne'ebé to'o governu mai, ita, ya, aktu administrativu para atu lansa estrada sira-ne'e, ya, ita kontente. Para depois, sira mak mai, ya, kondisaun téknika, servisu ne'e, servisu ne'e, Empreza nasionál, sin, sin. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.